May isang squad dyan sa bungad. Ewan ko lang kung tumuloy sila. Patching up. Tatay na, incoming, kita ko na. Enemy spot. Down. Nice one, nice one. Season na lang pre, yun. Ito, may pambilin tayo Red Horse. Ito na. Nice one. Oh my Taas, God. taas. Incoming. Ay, pucha, Taas may dito. naka-snipe. Ito. Akim, goods ka? Gapang ka. Patching up. Sino yun? Na ano? Diyan si Ping. I'm down. Oh, shucks. Down din, pare. Tutuloyan ko Si na. Legion nga. Reloading. Kaya saan na yung shotgun mo? Number 8, pare, Kim. Oo, sige. Kuha ko na. 20. Nice one. Buenos, Buenos dias, amigo. amigo. Mali! Ano yan? Buenas Amigo? tardes na. Afternoon na ngayon. Ah, ganun ba yun? Morning Ay. daw. Ay, good morning palang Buenos dias. Okay. Spanish 101 with Zell. Tardes na yan. Afternoon na guys. May ano dito? Buenas tardes. Tama ba? Buenas tardes. Gabi, buenas... Noche. Noche buena, di ba? Noche buena, ano yan? Ano meaning ng buena, M? Oh, Spanish. Buenas noches. Noches pala, sorry. May S. Ang alam ko kasi, pag noches, kainan, buenas, masarap na kainan. Noches, buenas, masarap na kainan. Noche buena. Oo, yung pala yun. Kala ko kung ano. Alam ko dun eh. Ay, incoming dito. Let's go here. Mali pala. Yung Buenos Pagkain. dias. Pagkain. Kala ko kainan. Buenos dias. Buenas, maraming kainan. Buena. Uy, buenas. Dami pagkaan, pre. Yung pala yun. Buenas is... Sige. Parizel? Target look. Enemy here. Deck. Nate ko yun. Mas kilala ba tong deck kaysa sa OBS? Oo. Shield kasi. Grabe. Dahan-dahan sa Sorry, deck pala. pagbigkas ng deck. I'm Baka may learning ibang- today, I guess. Deck! Ipang kasi i-fix niya kung ano yan. Going up ah. Ay, Kim, saan ka na? Going up na. Oo. wala namang tao. Meron dito. Saan yung mga drop dito? Ayun na, Mama, nanaanak sorry. ko. Nice one. Ay, incoming vehicle. Ay, nag-wave siya. Huwag na lang. Nandito, Naawa open. ko. May Incoming sa akin. Spot. Uy, solo niya lang. Incoming Solo ulit, lang incoming siya. ulit. You got this. Ngayon, Nag-emote siya. upping. Enemy spotted. Upping? Nandito sa up. Ay, dito na. Kabila, kabila. Let's go Dito here. sa down. Enemy Basag. spotted. Down. Hindi ka na. Likod mo, Kaz. Mega kill. Hindi ko siya pinapatay eh. Ayaw ko. Saan ba yun, pare? Ay, Sa akin. ito. Let's go here. Outside zone, outside zone. Green, green. Moving na sila. Dalawa. Matama SR ko. Enemy hit. Hit one. Reloading pa ako. Pushing. Up. Punta na sila dito. Shadow. Hindi. Dito sila akit. Nakatingin na Ems. Enemy hit. Nice. Pushing ako, pushing ako. Light 'em up. Hit. Ayaw ko siya Meron sa patayin. likod natin ah. Meron sa likod natin. Down. Nice one. Nabuhay ka pa. No. Hindi pwede. AK dyan na ano. Maganda-ganda. Dito pare, oh. Open. Down. Nice one. Sinuluyan ko na. Hi. Ah, Cell. Open ka, Cell. Oh, puntik ako doon. Enemy spotted. Push ko na. Okay, push. Down siya. Nice one. Reloading. Sa dulo meron, sa dulo mo. Godlike. Emma. Hit. Down din, nice. Sinuluyan ko na. Nice, nice. UAV, pare, Cell. Ay, mayaman pala ako. Sorry. Hati tayo pero Ems. Ay, set. Ay, meron sa likod natin. Oh, money. Kim. Ano sila? Yan. Perfect. Ito, trapping yung isa. Let's go Hit ko here. yun? Saan na? Andun pa. Andito, pare. Let's go Basag here. na. Basag na yan. Yun. Sinuluyan ko na. Down na yan. Open tayo dito, pre. Luna, you've got this. Reloading. Dito ko sa gilid. Pwede tayo mag-balloon.
Team, let's go. Oh, sige, nag-live kita ko. Kasali. Eh, full point right now. Shotgun, pre! Pre! Kill! Pasok kayo zone. May nakatingin na sa atin, Ems. Ay, putik. Dito. Dito tayo first. Unahin natin to. Dalawa yan. Pushing. Wait, yan. Meron pa isa. Nice, may isa pa. Sa taas. Nasa roof. Sa taas siya. I'm reloading. Down. Perfect. I'm patching up. Ito, Nice, open. Dito. Enemy defined. Pare, pa-UD nga. Baka malikuran tayo sa kabila. Mama, sorry. Pare, Kim. Huwag kang tumigil. Huwag kang tumigil. Dalawa dito. Idol kalaban. Asan may kalaban? Merong libre Ultra. Oh, merong libre skin. Yung sa Odyssey. Ay! Spot. Reloading. Using bandit. Luna, you've got this. Pushing sa'yo, Ems. Ay! Hindi Nako. matama ko. What the heck? Sige lang. Pumunta sa akin. Ani? Sige lang. Luna, enemy hit. Bye, kagad. Nasa taas. Using a bandit. Enemy. Good run. Yung last one. Taking hit. Enemy spotted. Mayroon pa sa taas. Dami nangyayari. My God. Ala, ang dami na sa zone. Ay! Habang! Bye, kagad, Habang bye. sila. Ah, walang pera. Shit. Ang dami na ko sa I'm zone. patching up. Yan. Saan ang zone? Dito? Magiging Moving bait ako, ah. dito. Wag kang Labas tayo. Andito na ako, safe zone na, nasa safe zone na ako. Sorry to. Tatlo na lang yan, 4 na lang, kita na lang. Paricel, bye kagad, Paricel. Sunog pa. Enemy spotted. Enemy spotted. Down isa. Enemy spotted. Hit. Healing ako. Bye kagad, pare. Paricel, F5. Ay, piso. Rush ko. Sige lang. Pare, Yan, wait lang. dalawa Ems. Kaya mo yan. Enemy hit. Nice one. Ano, nagising po. Wait na. Last year. Nice Double one. kill. Bravo. Galing. Beautiful. Grabe ang laban. Parang walang sira ngayon yung ano nyo ah. Ah, grabe. Idol Lakay. Grabe. Idol.